Di sini kami mewakili teman-teman Diapita, alumni IIS 1 DM Deli Murni Deli Tua. Di sini kami mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya atas meninggalnya ibu di tengah keluarga. Semoga Diapita atas kejadian ini bisa lebih kuat, tetap semangat, dan jangan putus semangat. Lanjutkan kuliahnya sampai selesai, kan itu harapan Mamak, kan? Mungkin teman-teman kita sudah banyak yang berantakan tempatnya, jadi inilah kita yang bisa kumpul Diapita, janganlah berkecil hati. Terima kasih. Pertama, kita mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena hari ini kita masih diberikan kekuatan untuk melewati setiap harinya, khususnya dalam situasi duka yang ada pada saat ini. Di sini saya berdiri mewakili Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia, Grup A, Stambuk 22. Hari ini kami datang bukan hanya untuk menyampaikan bela sungkawa, tetapi juga untuk menyampaikan kasih dan doa dari hati kami yang terdalam. Kami turut berduka cita atas berpulangnya orang tua tercinta. Kami tahu, Diapita, bahwa kehilangan orang yang begitu kita kasihi bukanlah hal yang mudah. Untuk teman kami, Diapita, kami paham bagaimana perasaanmu, karena di antara kami yang berdiri di sini pernah ada di posisi, khususnya saya sendiri, kehilangan sosok mama yang begitu berharga. Rasanya berat sekali, seperti separuh nyawa kita ini hilang entah ke mana. Kami tahu bagaimana rasanya menahan rindu, menatap tempat kosong yang dulu pernah diisi dengan senyumannya, dan mencoba kuat meski hati masih rapuh. Namun, satu hal yang kami pelajarin, Diapita, bahwa kasih seorang mama tidak pernah berakhir di batas kehidupan. Ia tetap hidup dalam diri kita, dalam setiap doa, dalam setiap kebaikan yang kita tanamkan, yang dia tanamkan selama masih hidup, dan dalam semangat kita untuk terus maju. Percayalah, Diapita, bahwa orang tua kita ini sekarang udah beristirahat dengan damai di sisi Tuhan. Ia tidak lagi menanggung sakit ataupun air mata, melainkan dia sudah menikmati sukacita yang ada di sorga. Dan kami yakin bahwa orang tua kita ini terus mendoakanmu dan tersenyum bangga melihat anaknya tetap berjuang. Seperti yang tertulis dalam firman Tuhan, Tuhan itu dekat kepada orang yang patah hati, dan Ia menyelamatkan orang yang remuk jiwanya. Kiranya kasih dan penghiburan dari Tuhan Yesus sendiri menenangkan hatimu dan semua keluarga. Jangan pernah merasa sendirian ya, Diapita. Kami ada di sini, teman-temanmu, sekelasmu, seprodimu, yang akan mendukung kamu, memberi semangat kamu, yang akan menemani kamu ketika kamu butuh untuk tempat cerita. Kami selalu ada, kami siap. Jadi, tetaplah kuat, karena di balik setiap air mata, Tuhan sedang menumbuhkan harapan baru. Dan suatu saat nanti, semua luka ini akan berganti dengan kedamaian yang indah. Salam dari teman-teman yang tidak dapat hadir hari ini karena situasi dan kondisi. Mereka menyampaikan kasih dan doa yang tulus juga padamu. Terima kasih. Perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan, aminna pe iluh i bas mata, tetap kita ngataken bujur man Dibata. Sebab bage kin harusna kita sebagai kalak si erkiniteken. Novita, Pita, tah Nita, aku enggo telu kali reh ku jambur enda, erkite-kiteken kejadin si bagenda rupana. Mulai abangndu, bapakndu, gundari endendu. Secara doni memang megogo ateta. Tapi sebagai sekalak si erkiniteken, tetap kita erpengendes man Dibata. Kami teman-temanna si sada perjuangen, hampir 30 tahun kami ras mengabdi bas negara, ngatakenca ikut erseda ate bas kelawesen nande Biring ku inganna guna nimai kerehen Dibata si pedua kaliken pagi. Tetap kam semangat. Yakin kami, Kam pasti tetap semangat, mempunyai tekad untuk bisa menyelesaikan pendidikan. Gelahna banci jadi kebahagiaan man bandu pagi, bage pe man bapa tengahndu ras bapa ngudandu. E teman pengurunndu, e inganndu nguru, janah pe mindo penampat guna banci kam iberekenna nasihat, bage pe mak tengah ras mak ngudandu. I babo si kerina, endeskenlah kegeluhenndu man Dibata. Mendekatkan diri kepada Tuhan, mindo pergegeh ras penampat, gelah katawari paksa pe kam banci iberena gegeh ras kengasupen, guna banci ndalani kegeluhen si bagenda rupana. Berat memang, tapi alu endeskenndu kegeluhenndu man Dibata, niscaya kerina bebanndu e banci ibereken Dibata serpang pulah. Jadi kami i bas guru-guru SLB nari ngatakenca ikut erceda ate, ikut oro marah ate. Mudah-mudahan janah ertoto pe kami gelahna lampas kam dat pengapul si rehna i bas Dibata nari. Enda me kata i bas kami nari, kata enda kata tambahen mungkin tambahi teman kami. Sebagai guru SLB, si ndube kami ras-ras ndalanken tugas i pemerintahan Kota Medan. Ning kami man bandu, teman kami Nurlela, selamat jalan, Nak. Seh kam ku taneh Dibata. Bage pe man anak kami Ita, nakku, melala situhuna sura-sura nandendu nandangi kam. Enda sehkenndu sekolahndu, gelahna banci ka kam ngikuti jejak nandendu. Si aturna mbarenda atena kam guru SLB untuk menggantiken ia, tapi gundari kam i sekolah Nommensen. Tapi e pe labo dalih, teruskenndu, gelah seh bagi sura-surandu, nakku. Ula kam mbiar, bapa tengahndu nande tengahndu, rikut ras bapa udandu nande udandu, temanndu, arih-arih. Ula berpikir sendiri. E si muhulina nina Dibata. Jadi ning kami man bandu Ita, sadalah arihndu ras bapa tengahndu nande tengahndu, ras bapa udandu nande udandu. Lit denga tiganndu man kelengen. Jadi kam gundari reh dewasana berpikir, nakku. Ola bagi berpikir si enggo je denga nandendu. Berpikir kam dewasa, sebab kam enggo ikuliahken. Tik nari banci seh sekolahndu. Temanndu ndai ngatakenca, "Kami temanndu arih-arih," nina i sekolah. Jadi, kai si la beluh kam, arih-arih kam ras temanndu. Kai si perlukenndu biaya-biaya, arih-arih kam ras bapa tengah nande tengah, bapa uda ras nande uda. Bage nakku, Ita? Iya. Enda me ia, mungkin itambahi kepala sekolah, nandendu tugas mbarenda sebelum pindah ku Kota Medan. Pulungen si ceda ate, kami dari keluarga besar SLB C Karya Tulus dan SLB Abdi Kasih serta TPI mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya untuk keluarga besar Sitepu mergana bage pe Sembiring, terutama untuk kam, adik kami Lita, mungkin kam masih kenal sama kami kan, dekku. Yang sabar kam, banyak keluarga yang mendukung kam. Jadi harapan mamak kam tetap sekolah, melanjutkan sekolahndu. Ya, harapan kami juga, hubungan kita, kami teman-teman mamakndu, boleh tetap harmonis. Jika ada nanti waktu atau kesempatan, atau kam sedih, boleh juga kam nelepon atau berkunjung juga, kami tetap bersedia. Bage pe man kam kerina, bapak kami, Sitepu mergana, kami titip Lita adek kami. Kami yakin Lita pasti kuat ya, dekku. Kalau kam di mana sedih, kayak seperti dibilang bapak atau ibu tadi, berdoa dan tetap berkomunikasi sama bapak-bapak kita dan bibi kita. Jadi sekali lagi, kami keluarga besar SLB mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Selamat jalan, Bu Biring. Salam juga dari teman-teman kami tadi, tidak semua dapat hadir. Bage pe bas suster nari. Harapan kami acara selanjutnya pe tetap berjalan lancar. Ada tadi persatuan kami untuk membeli bunga, tambahindu kari nukur bunga si mejilena bas kami nari kerina teman-temanndu. Bujur. Pertama, kami berterima kasih kepada kam semua teman-teman mama, teman-temanku yang sudah hadir di tempat ini. Saya pribadi butuh dukungan dan doa dari teman-temanku semua dan teman mama. Inilah aku, ajarilah aku ke depannya, supaya aku boleh menuntut ilmu dan sampai perkuliahanku. Ini sajalah yang bisa kusampaikan. Ini sajalah yang saya bisa sampaikan. Terima kasih. Lebe bujur sikataken man Tuhan, aminna iluh gia bas mata tetap denga ikelengina kita, berekenna man banta gegeh ras kesehatan bas paksa gundari enda. Jenda kami ngerana i bas Gereja Katolik Santo Daniel Batu Mbelin, e me i bas pernanden, ibu-ibu, ning kami man bandu kam kerina sukut Sitepu mergana, i bas kami pajek cinder jenda, kami ngataken ikut erceda ate, erdandanken kelawesen turang seninanta, e me Nande Andi beru Sembiring enda. Jadi, i bas si enda kerina ning kami man kam Sitepu mergana, i bas kelawesen Nande Andi beru Sembiring enda, iidah kami kerna lit sada anak kekelengen itadingken nande si enggo nehken padan ku Dibata. Jadi ning kami, harapen kami i bas pernanden nari, i bas kami nari, tetap isemangatindu, tetap kam mereken sada kekelengen nandangi anak si nitadingken nande kekelengen enda. Enda me harapen kami man bandu kam Sitepu mergana. Bage pe man kam anak kekelengen kami, Ita beru Sitepu, nakku, i bas kelawesen nande enda situhuna seh kal nge atendu murahna. Erdandanken kai? Erdandanken i bas kelawesen nande tengah-tengah jabu, adi secara pribadi bas kaka, kam nari nge enda sekalak. Tapi erdandanken nterem bapak tengahndu, aras podandu, aras bibikndu denga, tading enda me keluargandu. Jadi terbeluh nakku ning kami, i bas perpulungen nari, baik dalam hal nehken kekelengen nandangi orang tua, patengah, mamak tengah, poda, mamak uda, bage pe ras bibik kila. Jenari ning kami, kami tetap ertoto man bandu, gelah kam tetap bereken Tuhan penghiburan, berekenNa man bandu kekuatan, kesehaten, kepentaran, kebijaksanan, gelah banci tamatkenndu perkuliahenndu, em toto kami man bandu kam anak kami Ita. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, sabap seh benna wari enda pe tetap nge kita itemani kawalina. Jenari sihamati kami kam kerina Sitepu mergana, sangkep nggeluh. I ja i bas kami cinder enda, e me kap i bas pertenah, turang kami beru Sembiring. Pertama kal lebe, kami ngatakenca i bas gelar perpulungen, mulai berkat turang kami enda, beru Sembiring enda, enggo katakenndu man kami perpulungen bahwa liturgi Katolik memang kin ia teman kami sada perpulungen. Jadi bas si enggo me enda itugasken porhanger kerna si enda. Mungkin mulai bas rebih nari seh pak si enda tah lit kap kekurangen. Tapi ula kam kerimbir ngatakenca. Mungkin kami paksa enda, enda nca banci iban kami guna turang kami enda. Jadi em enggo lebe, jenari sipeduaken man bandu kam kerina keluarga. Adi kata pulapul situhuna, e rehna bas Dibata nari. Tapi adi kata persinget, kita me kerina si tading i bas doni enda. E maka arapen kami i bas kelawesen turang kami enda, lampas kam ke terapul. Sebab kegeluhen la lit berhak manusia nentukenca, tapi Dibata nentukenca kerina. Jenari man bandu kam bebere kami, aku situhuna maka bebere ningku, turang enda, usur katakenna bage, "Kam me turangku jenda," nina usur bage. E maka, "E beberendu e," nina usur bage. E maka pangau langa di bas jabundu, kuteh aku na beru bage kira-kira. Jadi sentabi bas e. Jadi bagem bebere mamana, berkat nande tading kam, bapa pe enggo berkat, turang pe berkat. Ya. Tapi si enda kerina ula sangkut ukurndu. I bas kam tading tengah-tengah doni enda, bereken Dibata gegeh ras pasu-pasu. Ya. Ula sangkut ukurndu. Sebab manusia si hadir ku doni enda enggo Dibata nentukenca e. La lit sada pe je beluh manusia. Tapi bas kam tading e pe tetap kam ikelengi Tuhan. Terkhusus man bandu kam permen kami. Mungkin kam merasa, "Aku anak yang yatim piatu," gitu ya, Mei. Tapi firman Tuhan bilang, Yeremia 29 ayat 11, "Berpengharapan kam sama Tuhan. Hidupndu ini Tuhan yang empunya. Hanya saja dalam kam berpengharapan, dengarkan, lakukan perintah-Nya. Maka masa depanndu pun masa depan yang penuh pengharapan." Ya, tetap kam di dalam Tuhan. Terkhusus ka buat man bandu kam kerina Sitepu, kami pe tek, kami pe percaya. Sebabna permen kami enda pasti nge ikutndu. Ya, tek kami, yakin kami. E makana, i bas kakak pe kataken kami, selamat jalan. Kerna kai? Ia mempertahankan iman. Ia mempertahankan imannya, adina firman Tuhan ngatakenca i bas firman Tuhan, Wahyu 13 ayat 10, "Kerna kelawesen manusia enggo aturken Tuhan." Uga pe modelna, adi kerna kelawesen manusia enggo iaturken Tuhan. Hanya saja yang terpenting, dia mempertahankan iman. Karena tidak ada yang bisa berjumpa kepada Bapa di surga kalau tidak melalui Yesus. Jadi dia tetap percaya Yesus. Di surga tidak ada ditanya apa sektenya, apa agamanya, bukan. Yang percaya kepada Yesus. Jadi, amin gia kelawesen orang tuanta enda, Mei, permen, tetap kam semangat ya. Tetap kam semangat. Tuhan pasti memberkati masa depanndu. Endam kata kami i bas GJI nari, bujur. Man bandu kam kalimbubu kami Sitepu mergana, sada pe labo dipilihi kami. Kami anak kuta Salang Tungir, ngatakenca turut erceda ate i bas kelawesen kerna mami. Jadi, i bas si enda, i ja lit agi kami. Enda, i bas paksa enda. Jadi, ningen kami man bandu kam agi kami, makana tabah kam i bas kelawesen kerna mami. Banyak-banyak berdoa. Gelahna arwah mami pe banci ringan i bas kerajaan surga. Makana ningen kami man bandu kam agi kami, enggo ndai melala kata arah lebe si enggo turikenna nandangi kam, saja ngenca ningen kami, lit denga nge inanganndu erpenggurun bagi mama tengah, mama nguda, mami tengah, mami nguda. Jadi, enda me ningen kami, i bas si enda ula kari kirandu kam sisada, labo. Jadi, enda me gelahna ula kam larut i bas kecedan ate, tapi ertoto kam man Tuhan, gelahna Tuhan mbereken kerna pergegeh nandangi kam. Enda me kata kami i bas Salang Tungir nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man kam bapa kami duana ras nande kami, sehat mejuah-juah kam bapa nande. Ngadep-adep agi kami sisada e. Ula kari ia sempat terlantar bapangku nandengku. E maka man kam nande kami, persada-sada kal ari kena nandengku. Ngadep-ngadep agi kami sisada e, gelah ula kal kari ia terlola-lola agi kami e. Sehat mejuah-juah agi kami e, tadingken mamak kami e. Ia pe pagi seh sekolahna, seh sura-surana, ula magin dagingku, tadingken mamata. Gia kam melumang lit denga bapata je dua ndekku, maka erpenggurun kam man mamakta duana ya. Ula kam magin, sehat kam ya dagingku. Telu nari mamakndu, mamakta, mamak tua, mak tengah, mak uda. Manggau kakakta pe nterdem. Sada arih kena, ula kena si panjang penjuten ya. Manggau. Kam pe patengah panguda, sehat kam duana, ula ne magin, gia enggo lawes ame tengah enda, ia maba penyakit kena duana, gelahna kena sehat ngadep-adep agi kami si nterem e. Maka, ame tengah, ame tengah, malem kal nge atendu ai ame tengah. Bekas penadingkenndu ai agi kami sisada e ame tengah. Ula kal magin agi kami ame tengah. Reh kal pagi sekolahna ame tengah. Ame tengah, kirim salam kal man turang kami ras bapa tengah kami ndai, ame tengah, ame tengahku. Ula magin cimbangndu ai teluna, ame tengah. Ula magin, sehat ia tadingkenndu ame tengah. Ya, aku pe ajar berem ngerana bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutujuken man bandu kam duana turang kami si nitading gundari i rumah. Mungkin aku pe kurang penandaindu turang. Aku reh enda em permen nandaiku kal. Nandai kami nari ngenca tading sisada. Bibina kerina ras orang tuana si dilaki nandai nari ngenca tading sisada i rumah. Maka kami pe, kai pagi kerjandu turang, erkata kam. Aku setuhuna kari bas tegun anak beru, tapi acara anak kuta ndai je jago-jago ngerana. Man bandu permen kami, beru Tepu. Aku kenalndu kan, karena kam nggak asing sama kami, apalagi sama aku, kam sering kita ke mana pun kam bawa mamak, kita selalu jumpa. Ikuti jejak mamak, mamakndu beru Sembiring e. I ja pagi kam la beluh permen bibina, sungkun bapakndu e, duana turang kami e, rah nandaindu e, eda kami eda mai. Ula pagi babandu rukur sisada aku atendu, ula, aku sekalak atendu, ula. Tapi erpengendes kam man Tuhan, kam harus kuat. Tutus atendu sekolah, ula kam pagi patah tengah. Ikutlah bagi mamak, la gia kari jadi guru, ntah jadi dosen, bage ia. Sebab adina guru tetap guru, adina murid banci jadi kepala. E maka man bandu, permen kami, tutusi sekolahndu, persada arihndu, ersenina, erturang. Turang, ula pagi medu kam ngajarken permen kami e. Sebabna kami, bali akap kami, lit denga pepagi eda kami e ras lanai, rumah pe merenda turang kami nda, asal kuna mo suro ia, seri kap kami turang. E makana, kam pagi terbeluh ngajarken permen kami e, turang. E maka kami pe labo beluhsa gedangsa ngerana turang. Bujur mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Beru Sembiring. Lanai aku taruhken nindu turang. Gelah antar aku man nindu. Enda turang, muset aku nindu turang. Bere kami ita. Gia mama enggo nadingken kita nakku. Arus tabah nakku ya. Arus dewasa. Gelgel sulangi mamakndu kam man. Idah mama kam rusur. Metami mamakndu enda nai kam bere mamana. Enda enggo mamakndu ngelo kepadan. Arus jadi anak dewasa da ma. Man bandu silih kami duana. Kenin bere kami silih. Gelah ola pagi enda nanai rumah silih kami ras turang kami beru Sembiring. Bere kami ita nengok ada apa-apa udandu, apa-apa tengahndu, ma udandu, mak tengah, mak tua ya. Harus terbuka nakku ya. Kalau apa pun masalah harus cerita sama Pak Uda, sama Pak Tengah. Ya. Inilah jadi sambar bapaknu sama mamaknu ya. Itulah permintaan mama selama ini. Turang. Kuah kal kam turang. Pedas motor. Tapi bagenda kal turang, tadingkenndu kami, ras bebere kami kerina turang. La timaindu turang bebere e wisuda. Tapi turang pengarapen kami e si mejilena. Set aku enggo nindu lanai si mesindu. Tapi tek kami, kam enggo seh ku Bapa i Surga. Jadi, set-set bebere kami ita e tadingkenndu, seh sura-surana. Bage man bandu bebere kami, adi pengarapen kami, dung kam sekolah, sehken ka cita-citandu bagi mamakndu ya, anakku ya. Itulah pengarapen mama. Jadi, man bandu kerina anak beru kami Sitepu mergana, i ja kukuren kami anak kuta Gunung Kelawas, Persadan Kuta. Kami mindo maap, enggo pengarapen kami, i ja kami mindo penampat, enggo sehken kami kerina, enggo dung tegun turang kami, beru Sembiring Kembaren, beru Sembiring Milala akap-akap kami. Sebab turang enda lalap ia akapna agum turangna, lalap ku rumah. Ia me turang, permenndu, ola nari singetndu da turang. Aksel, ola sakit bana turang, em pemindonku. Bujur, Tuhan si masu-masu, bujur. Di jenda, aku si mewakili pemerintahan Desa Gunung Kelawas, ngatakenca ikut erceda ate i bas kelawesen kaka kami enda. Jadi man kam impal kami Sitepu mergana, sehap kam duana impal ras senina kami, kepkep anakta si tading si sada, gelahna tamat sekolahna seh sura-surana. Jadi ita, kari nakku, adi lit kakndu kin surat si man buaten kerna kelawesen mamakndu, reh kam ku kantor desa, kami siap membantundu. Bujur. Enda pertama-tama lebe kutujuken lebe ban teman kami sada kuta, kakak kami, nande kami beru Sembiring, melala bujur teman kami anak kuta Namo Surau, bahwa sempatkenndu ka reh kam kerina ku jenda guna ndungi peradaten nande kami beru Sembiring, melala kal bujur kataken kami. E maka, man Gereja Katolik, bage pe ras Porhanger enggo reh, bas erbina nari ngadap-ngadap nande kami beru Sembiring, kam la erleja-leja guna ngikut-ngikut acara bas peradatenna terus ngasa ku penguburenna pe kari, lalap nge kami arah-arah. E pe la lupa ka ngatakensa aku bujur, kami sukut Sitepu mergana. E maka bujur ka kataken man anak kuta enggo ndai lit ka jenda, Salang Tungir, Gunung Kelawas, Batu Mbelin, si telu kuta e, terus ka pe ras Rampah, lalap kal nge ikut berperan bas duka si idalah tah kami bas kuta enda. Kami termasuk padit rusur nge enda si alami kami, enda tah kami anak kuta si sekitar jenda, labo pernah kami sitik pe kecewa, enda kami mindo maaf kal man anak kuta sekitar jenda, sebab kami kataken si nande kami beru Sembiring enda nari ngenca jenda i tading, e pe lalap kal nge kami iarahkenndu ku dalan si mejile e. E makana bujur ka kataken man anak kuta si sekitar jenda. E maka gereja GBKP ka pe ikut nai mendukung bahwa ia pe turut berduka cita kang, e pe kataken kami bujur, bage ka pe gereja GJI Gunung Kelawas, e pe melala kataken kami bujur. Maka sada nari kal ka kelebihenna bas kuta Gunung Kelawas enda, la kin sangka kami bagenda bas acara kelawesen kakak kami, nande beru Sembiring, tanganindu kang kerina alu meriah kal akapndu, semangat kam melakuken dahin si perintahken kami sukut Sitepu mergana. La teh kami ngatakensa nari uga ngataken bujur, ras Tuhanlah kerina masu-masu kam kerina si ngelakuken dahin si bagenda ndai rupana. E makana, bage ka pe ndai ras anak beru kami kerjasama ia ras anak kuta enda, enda melala bujur nin kami kerina. Kuakap kata si bagenda, ya, terjeng je ngenca der, kadihken ipeseh kami, ya, karena waktu nge singkat, pagi kedun e kari, sitambahi ka kari, ngataken bujur kami kerina bas keluarga Sitepu. Gedung, de, protokol. Enda lagu kesayangan turang kami beru Sembiring. Ja rusur baik duka ras pe meriah, ia rusur serendai. Laguna rusur pecak pagi ras uratna ronggana. Jadi enam kenang-kenangan man kami, man turang kami beru Sembiring. Jadi enam terakhir endeken kami lagu enda ban turang kami beru Sembiring. Urat-urat si buluh belin, em si ngerongga pusuhku kempas si deban. Janjinta si enggo sipudundu be. Em ingetenku suari berngi nande biring. Urat-urat atendu ngena, em si kempas si deban. Janjinta si enggo sipudundu be. Em ingetenku suari berngi nande Biring. Gundari nde Biring, aloken aku nindu. Uga kal nge kuban ngelupaken kena. Palana bendut kin matawari ku kepultaken. Makana banci nande Biring kam kulupaken. Gelah enggo tendu nande Biring, nde sirang nindu kami la ngasem. Jingkat lensa, gelah mejingkat anak kuta erdalan. Ya, man bandu anak kuta. Tatapndu kerna turangku kami. I bas kalenda kam enggo terang sora, pagi enggo terang rupa. Asakndu ku batang. Ya, man bandu anak kuta ndai. Puas pasindu kerna natap. Sebab em sur temanndu i tengah-tengah kuta Gunung Klawas enda. Tulus. Haleluya. Ya, kuakap bage man bandu nak kuta, sebab gendang-gendangndu acara melala denga, i ja kari bas buku gendang, je kam ngari landek. Man bandu si erbaten, ukui gendangndu. Man banta anak beru, si nyemak persikapen. Persikapen kerna pinggan persadan. Persikapen kerna nandai. Man bandu senina kami i Gunung Kelawas enda, kami labo beluh kami milihi kam, seri dah kami kerina. Senina kami enda endesken kami bas kalenda pinggan persadanta. Lerna bas ceda ate riah ukur pe, salin katangku rusur e, kena nge enda si ngarak-ngarak kami. Kena nge si ngajari kami. Saat labo iajari kena kami Sitepu enda, kai pe langkah kami. E me sekalenda, alokenndu pinggan persadan enda. Ndes kenaknya, aloken kena. Man bandu, ersada kam jadi kerina. Sebab gelgel nari pe dua nge enda. Si pedalin kami. Enggo kam patut jinter i ja idah kami, ja enda kami, kalimbubundu Sitepu mergana, ersura-sura ngesehken sekin pergatgat. Labo keteh kami apai kam sintua, sintengah, singuda, tapi dingen kami kalimbubundu arih kam kari i ja atendu inganna. Jadi man bandu kam anak beru kami, enda peseh kami ate kami nandangi kam kerna sekin pergatgat, sebab iteh kami pe i ja bas kerja kami erceda ate meriah ukur, sempa je kam kerina. Ai makana sekalenda endesken kami kerna sekin pergatgat, arih kam kari i ja inganna. Ya, enda endesken kami kerna sekin pergatgat, kerna inganna kari kam kari arih man bandu kam anak beru kami. Bujur. Endesken kami kerna colok penagani, arih kam kari, ntah apai ketendu si ngalokenca, ai makana endeskenndu kerna colok penagani enda. Ersada kam je kerina. Aku sitik bas perpulungenta i Balai Desa Gunung Kelawas enda. Bujur ninta ban Dibata berekenna denga ka kesempaten kita pulung Balai Desa enda. Ngerana aku ban sukut Sitepu mergana, ersada kerina arihndu turang, ula kita si panjang panjuten, keleng pagi atendu ngenen permen kami, si sada e peserindu kal pagi, pagi si i rumah ia eda. Bage pe ban kena eda teluna, ntah i ja pe kari ia, kenalah engkelengisa. Malem pagi ateku ban kena ngenen permenku si sada e. Ban andu ka pe ita, kita ngulanen ngulu manggingku, tampilken pagi man banta, man bapanta, man nandainta. Ulanai bagi si ngongko ya, teman. Janari enda, ku janari pagi ingan permenku ergani-gani. Ya, kam pe sehat, kita sehat kerina. Sehat bapakku, sehat kerina Sitepu mergana. Kam pe sehat. Nandaingku kerina, nandaingku si nterem. Iya. Jalan ya, Mak. Kenapa Mama tinggalkan aku, Mama? Sama siapa aku, Mama? Bapak, bapak, mama, kakak, bibi. Udah senang Mama kan jumpa sama Bapak sama Wawa di sana, Mama tinggalkan aku, Mama. Mama. Makasih, Mama, selama ini ada rawatndu aku nih. Makasih banyak, Mama. Makasih, Mama. Terima kasih ya, Mama. Selama Mama hidup, Mama sayangi aku, Mama manja-manja aku. Semua yang kuminta Mama turuti, Mama. Sama siapa aku nah, Mama? Mama, Beru Sembiring. Selamat jalan, Mama. Mindo maaf kal aku, Mama. Selama kam nggeluh, lit nge lalap kuakap pandangen, Mama. Tapi e kerina, kuteh sada pelajaren ban bangku, Ma. Gelah aku lebih dewasa, gelah aku beluh ngepkep adek si tadingkenndu, Mama. Mungkin sedekah enda, Ma, ban lit denga kam kurang perhatianku ban adek e, Mama. Lit denga nge Mama kami ndai rumah teman ateku, Mama. Tapi i bas kam enggo ngeloken kami, Ma. Tetap nge pagi kelengi kami agi si nguda e, Mama. Uga pagi perkelengndu ngata adek kami e bage ban kami, Mama. Si uga pana pe pagi ras-rasken kami ngepkep adek e, Mama. Mama, enggo sehat aku nindu, Mama. Sada kal sangkut lalap bas pusuhku, Mama. Sebelum kam masuk ICU, dahi kami kam ku rumah sakit. Nendu kal kami lalap, Mama. Ntah erbelas kal ate mamaku ndai ateku lalap, Mama. Lalap aku ngataken man Tuhan, bereken kesehatan man mamaku, Tuhan. Gelah banci kami pulung i rumah kami bage ningku lalap ertoto, Mama. Tapi si e kerina, Mama, peraten Tuhan makana banci, Mama. Tek kami, Ma, kam enggo sehat. Ngidah-ngidah kam sakit e pe, Ma, la kami ngasep anak-anakndu ngenansa, Mama. Latih kal akap mamaku i ateku rusur. Kunen kam bas ruang ICU sanga e, Ma. Tuhan, mesui kal ate mamaku e ningku, Ma. Kubelasken bas pusuhku e, Ma. Meler-meler ku pusuh iluhku, Mama. La kutahan ngidahsa kam bas ruang ICU ndai, Mak, maka la pang aku lalap reh ku rumah sakit, Mak. Mindo maap kal aku, Mak. Ku depanna kari, Mak. Bas si apai pagi agi kami la ngasep, Mak. Pengasep-ngasep kami ngkelengisa Mama harus nindu, Mak. Enda tanggung jawabndu nindu, Mak. Selaku kam anak sintua nindu, Mama. Sehat-sehat kerina, Mama. Bapak si tadingkenndu, Mama si tadingkenndu. Bapak si dua, Mama si telu, gelgel kena empat, Mama. Enda kena enggo urak sada, Mama. Namun pe bage tek kami, Mama. I bas tadingkenndu kami e sehat kami kerina ngkelengi ade e, Mama. Megegeh kami, Mama. Gelah ngasep kami ngepkep ade si nguda e, Mama. Bujur kataken kami, Mak. Selama kam nggeluh, kelengindu agi kami si nguda e, Mama. Mulai Bapa lanai lit i rumah, keleng kel atendu ngata agi kami, kerina la toganndu katana, Mama. Bujur, Mama, enggo pegalangndu agi kami e. Tading melanjutkensa saja kami, Mak, mendidik ia gelah seh sura-surana. Bagem, Mama, selamat jalan. Pinter dalanndu ku surga, Mak. Kamu udah nggak sakit lagi. Udah nggak ngeluh bosan lagi. Nggak ada lagi yang minta bilai tah kipas. Minta kipas kam tiap malam. Udah sehat aku katanya, udah. Sehat aku katanya. Udah jumpa kamu sama Bapak. Udah jumpa sama Abang gitu kam bilang kan, Mak. Di rumah tiga kita, di rumah, Mak, tiga. Kami teman-temani kam selalu, Mama. Nggak kami tinggalkan, kami pegang tanganndu, Mak. Kami pegang gantian, Mama. Kucium kam, Mak. Ketawa kam, Mama. Kalimbubu kami, Sitepu mergana, i bas kelawesen turangku kami ngadap ku Dibata Bapa, enggo mbue dahin isuruhndu kami anak berundu. Mbue enda kekurangen kami, anak berundu, i bas kekurangen kami, kami mindo maap. Em dalinndu ngajar-ngajari kami, anak berundu. Bage me ningen kami nandangi kam, kalimbubu kami. I ja kekurangen kami, ajarindu kami, anak berundu. Dage, man bandu pe persadan kuta. Kami i bas gelar anak beru Sitepu mbue ngatakenca bujur nandangi kam persadan kuta i Gunung Kelawas enda, enggo mbue penampatndu nandangi kami anak beru Sitepu i bas kelawesen turangku kami ngadap ku Dibata Bapa. Enda ersemulih kami nandangi Tuhan i bas tenagandu nampati kami anak beru Sitepu mergana, gelah kam pe dat pasu-pasu, dat ketuahen i bas Dibata nari. Kurang pasna, kurang tengtengna pekerjaken kami anak berundu, bage pe ras ntah pembelas kami salah erkiteken latih daging kulanta kerina, si enda aku mindo maap man bandu kam kalimbubu kami. Ncege sada nari, ningku man bandu kam kerina anak kuta enda. Bujur kuataken i bas gelarna Beru Sitepu. Sebab mulai kin i bas kelawesen turangku enda, la kam lepas tangan ngarak-ngarak kami anak Beru Sitepu. Sebab mulai kin seh i jenda berngi, kuataken man bandu kam anak kuta enda. Kami anak Beru Sitepu si bas kuta enda, sadaku ngenca jenda, tapi la lit telupakna bahanndu, kam anak kuta Gunung Kelawas enda. E maka, bujur kuataken man bandu kam kerina anak kuta Gunung Kelawas enda. Mbera-mbera, tambah-tambah kerna rejekindu, sehat-sehat kita, gelah i ja kari lit kerna kerja meriah ukur tah erceda ate bagenda, ras ka kita nuhurna paksa kerina, kita bas sada kuta enda. I jem, ningku man bandu kam kerina anak kuta. Jenda terlebih man bandu kam permen kami, permen Bengkilana. I bas kelawesen turangku enda, ningku la kam sisada. Lit bapa tengahndu, lit podandu. Ntah i ja ukurndu gulut, erkata kam man bapa tengahndu bage pe man podandu. Idah kami, selama enda pe, adi kai turikenndu, la lit sangkutna ban petengahndu ras podandu. Bage me ning kami man bandu permen kami, man bandu kam silih kami si dua, si lit denga i jenda pajek cinder. Tanggung jawab e, mulai bas wari si sendah, e enggo reh beratna tanggung jawabndu. Si biasana kin, permen si sada enda, lit turangku si ertanggung jawab. Memang kam pe ertanggung jawab, tapi i bas mulai wari si sendah, enggo otomatis man bandu tanggung jawab e kerina. E maka siajar-ajaren kita gelah banci kerna permen kami enda, la lit kari akapna, bedana kerna enggo lawes pe turangku nadingen kita. Ersada arihndu kam mama nguda ras mama tengah kerna ngarak-ngarak impal kami Beru Sitepu. Bage pe mami nguda, mami tengah ras mami tua, kami mewakili anak bertua ngarap kal kami ersada pagi arihndu kerna ngarak-ngarak impal kami Beru Sitepu. Ras impal kami tutusi kuliahndu, dekku. Buat bangga bapak, buat bangga mama, buat bangga Bang Andi untuk melihat dari surga. Dan buat kami bangga semua impalndu. Kami sayang sama, sayang kali. Ya, dekku, buat bangga keluarga kita semua. Ya, harus selesai. Jadi, untuk mami tengah, minta maaf aku, mami tengah, salah kal aku khusus beberendu terkari-kari kerna ngenen kam, bas kam sakit. Lanai kita sempat erkuan, mami tengah, selamat jalan. Sehlah kam ku kerajaan surga, damai besertandu, jumpa kam ras mama tengah, ras silih kami Andi, ras kerinana keluargata si enggo perlebe ku kerajaan surga. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Mami tengah, mindo maaf aku man bandu, mami tengah. La kal kusangka selama enda bage parahna, mami tengah. La lit berita seh bas kami Sinar Gunung. E maka langa sempat kami reh, mami tengah, enggo reh berita ceda ate. Jenda aku ngerana ban mama tengah ras mama uda. Aku la pantas menahsa tikena, tapi jenda mindo kal aku, mama tengah, mama uda, beberendu. I ja rebine nari, eda kami si ita ngandung. Mama, tiga kali mama tinggalkan aku sendiri, nggak ada kawanku, mama, nina lalap mama tengah. I ja adek kami enda, mama tengah, mami, la tanggung manjana selama enda. I jenda mindo kal aku, mami, mama, ulawan medungu adek kami. La kungasup natap-natap ia rebine nari. Untuk adekku Ita, selama ini kam manja, dekku. Apa kam bilang, selalu dituruti mama, sayang. Di sini semakin dewasa ya, Dek. Tuntaskan studindu, dekku. Kakak yakin kam pasti kuat, banyak berdoa. Apa kekuranganndu? Apa kebutuhanndu untuk studi? Untuk kebutuhanndu sehari-hari, sampaikan sama mama ya, dekku. Jangan anggap kayak omonganndu. Jangan tinggalkan aku, mama, kam bilang. Ini yang terbaik, sayang. Karena apa kakak bilang ini terbaik? Selama ini mama sudah berapa tahun sakit kan, Dek? Kam sudah capek. Ini mungkin kuasa Tuhan, dekku. Supaya apa? Kam konsentrasi untuk masa depandu ke depan. Mama yakin dan percaya kepada Bapak Uda sama Pak Tengah. Dia bisa memimpin kam sama mama-mama ini. Ya? Jangan lagi omongkan seperti itu ya, Dek. Enggak sanggup kami nengoknya, dekku. Ya? Taunya kami selama ini, kam sayang sama mama. Tapi lebih sayang Tuhan. Ikhlaskan, nakku. Ikhlaskan, dekku, supaya semua kuasa yang diberikan Tuhan, diberkatinya mama, nakku, duduk di sebelah kanannya. Di sini, untuk eda-edaku semua beru Sitepu, aku tahu selama ini kalian sayang sama adek ini. Jadi di sini, dekku, terlebih untuk Yuyu dan Tia. Dekku, kalian paling besar, ini tanggung jawab untuk memimpin adek kita. Apapun nanti, dekku, kita selama ini nggak tahu kalian kakak bukan sama kayak kalian, tapi kalian persatukan sama kayak kalian, dekku. Di mana, dekku? Dari dulu kakak selalu sama-sama kalian. Jadi di mana nanti kesusahan adek kita, berbagi cerita. Biar apa, dekku? Biar adek kita ini pun senang, tidak merasa sendiri. Ya Yu, ya Tia, untuk Bila. Kakak dengar, Dek, selama ini udah kam yang ngawani kakak, ya. Jadi bikin, dekku, senyaman mungkin kakak ini. Dan untuk mami dan mama kami, di mana nanti adek kami ini nyaman, entah di Deli Tua, entah di Gunung Johor, entah di Pantai Cermin, terimalah dengan ikhlas hati. Anggap sama seperti beru Sitepu yang lain. Tapi kami yakin dan percaya bahwa selama ini juga Mama Tengah sama Moda nggak pernah memperlakukan dia berbeda dengan beru Sitepu yang lain. Sekali lagi kakak bilang sama Ita, selamat berjuang, dekku. Teruskan sekolahndu. Tadi kakak dengar dari ketua mahasiswanya, kam bisa mampu menempuh 3,5 tahun untuk menjadi sarjana. Camkan itu, dekku. Karena apa? Apa yang kam jalani dulu, apa yang kam jalani sekarang dengan yang kakak jalani dulu, karena bibikndu susah. Apa kata orang? Nggak bakalan mungkin dia jadi sarjana. Buktikan, dekku. Di sini juga pasti banyak olokan seperti itu. Iya, lanai bo lit mamakna, labo banci seh. Buktikan kepada masyarakat kam mampu. Karena apa? Tigan masih ada untuk menopang. Kai nindu ndai si katakenndu ban kami kalimbubundu mengenai permenndu ntah pe impalndu? Enda teklah kam pagi ban kami, mama udandu ras mama tengahndu. Adi adekndu, impalndu, la lit kap kami selama enda pe kendubahen, la lit anak siuh anak si e, anak kandung kap kami kerina. E makana kuperjelas kal nari ban bandu anak beru kami. Ntah kai gia ndai si kekurangenna nindu ndai, la lit kap kami kai pe si kekurangen ban perbahanenndu anak beru kami ban kami kalimbubundu Sitepu mergana. Mantap kap kami kerina. La lit pandangen kap kami kerina ban bandu anak beru kami. Maka ban bandu anak beru menteri kami. Kak, kam pe anak beru menteri kami, Bagi kataku ban kalimbubundu anak beru kami, kam pe labo lit kak kami kekurangenna, mejile kak kami kerina. Bas si e, ban bandu anak beru kami arah anak beru menteri kami, kami pe kalimbubundu, labo ngasep ngulihken perbahanenndu e ban kami kerina, ban kami kalimbubundu Sitepu mergana. Cuma mindo kami ban Dibata, sehat-sehat kena kerina, jumpa rejeki. Jadi ban bandu sada nari anak beru si ngukuri, bujur kataken kami, bujur. Jadi jenda i bas kalimbubuta neken beras pir nari kita. Apai kita si la baba, si baba pasangenta, si dilaki, jujung kari beras pir e. Bage kin ia. Adi enggo bere kalimbubuta beras pir, si jujung kari. Si dilaki pe kita erjujung, bage kin ia. Apai kita si rende kita anak beru? Adi rende teta. Oh, Naldi, Naldi. Sanga kita ersada Kutami-tami kal kamare nande Biring. Kutukur minak marumndu, kutukur bedak kayondu, maka mari mami kuah bage ateku. Sitik pe la kusangka Sitik pe la kuduga mami Biring. Parfum si kutukur, bedak si kutukur, iasamkenndu ndahe teman si deban. La kin e pernah gejapkenndu uga kelengna ukurku bandu, mami Biring. Maka enggo seh kal ukurndu mamingku. Enggo me la kam ras sengkep nggeluhndu. Enggo gia mami bere. Enggo gia kami tading mamingku. Mejuah-juah kami kerina sangkep geluhndu. Ola ne lit si bangger-bangger. Ya, tingkatkan genangndu. Putar terus 11 kali. Putar terus, sada. Dua. Telu. Ya, kuakap bage man bandu kam anak beru kami. Sok perjanjinta ras rukun gereja jam 4 ku jam 5. Gundari enggo pas jam 5. Menangken benang sada rupa pe kita langa. E maka i ja kari buku gendang, je kam ngade landek, man bandu jabaten bukui gendangndu. Erkunung-kunung kami nandangi kam kalimbubu kami Sitepu mergana. Ma kam nge enda lebe nehken uis si sada rupa maka kerna puang kami. Coba kam, bage, bas kam lebe kalimbubu kami me bage. Iya, dage, i bas enggo kirebangkenndu, kerna uis si sada rupa, erdalin kam dage. I ja kam tukang syuting. Kam ngatur perdalinen karna i bas nehken benang si sada rupa. Bagem ningen kami nandangi kam tukang syuting. Wari ndai, nande Biring. Enggo sundut matawari ku gelapna. Pulung kerina kami anakndu, ersemekah ngataken kata sirang. Kai nge si kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Endam nande. Wis ndagangen mentar. Ea, i bas enggo dungna kalimbubu kami ras temanna si jalainen, karna nehken uis si sada rupa, kam puang kami. Sembiring mergana ras temanndu sedalinen, bage pe kami puang kami Tarigan mergana ras temanndu sedalinen. Pinterlah dalanndu, ya, ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami anakndu. Ula ermorah-morah, ula kam percian. Ngarak kam puang kami Ginting mergana kari. Dung Tarigan mergana, kam puang kami Ginting mergana. I bas nehken benang si sada rupa. E je maju kam, puangndu puang kami. Ginting mergana, Bukit mergana. I bas dungna kari nehken benang si sada rupa, kerna puang kami Ginting mergana, bage pe Bukit mergana, maka kita masuk anak beru. Atur kita mendekat, gelah ola makan waktu kari kita, enda pe enggo terlambat kita nehken batang kegeluhen turangku kami nandangi perpulungen Katolik. Rikut anak beru menteri, bage pe anak beru singukuri. Bage mami. la dalanndu, ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami kelandu. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang dage kita mami, sirang nande biring mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah, bujur keleng ndube nande biring, bujur nande biring, selamat jalan. Iya, man bandu kam si erjabaten i ja i bas dungna kari ngampeken uis si sada rupa enda, mis bukuindu kerna gendangndu. Ya, dage man bandu kam kalimbubu kami. I bas kelawesen turangku kami ngadap ku Dibata Bapa. dan kesatuan dalam ruang ini tetap menyertai kita sekalian. Para keluarga yang berduka dan hadirin sekalian yang kami cintai di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Kita berkumpul di sini untuk berpamit dengan saudara kita, orang tua kita tercinta ini yang telah beralih dari dunia ini. Jenazahnya akan kita antarkan ke tempat istirahatnya yang terakhir. Bagaimana seharusnya perasaan kita pada hari ini? Dengan perantaraan Paulus, rasulnya, Tuhan bersabda kepada kita, "Saudara-saudara, kami tidak mau bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu, hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini." Waktu bertemu dengan Yesus, kata Marta kepada-Nya, "Tuhan, sekiranya Engkau ada di sini, saudaraku pasti tidak akan mati. Tetapi sekarang pun aku tahu bahwa Allah akan memberikan kepadamu segala sesuatu yang engkau minta kepada-Nya." Kata Yesus kepada Marta, "Saudaramu akan bangkit." Kata Marta kepada-Nya, "Aku tahu, Tuhan, bahwa ia akan bangkit pada akhir zaman." Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Jawab Marta, "Iya, Tuhan, aku percaya bahwa Engkaulah Mesias, Anak Allah, Dia yang akan datang ke dalam dunia." Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Bapak, Ibu, Saudara, dan Saudari terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, kita telah mendengarkan sabda Tuhan, terutama di dalam Injil tadi mengenai kesaksian Marta yang bertemu dengan Yesus setelah saudaranya meninggal. Pada waktu itu bisa kita bayangkan bagaimana hancurnya hati seorang Marta ketika saudaranya meninggal dengan situasi Yesus tidak ada bersama dengan dia. Bagaimana dengan kita sekarang? Kita masih tetap bersyukur karena di dalam situasi apa pun kita bisa mengundang Yesus di dalam kehidupan kita. Marta berkata, "Seandainya Tuhan Engkau ada di sini, saudaraku tidak akan mati. Tetapi aku percaya bahwa Engkau, apa pun yang Engkau minta kepada Bapa, maka akan diberi." Yang menghina. Oke, kita.